Only the hottest and the latest tracks. Let's take our time. You're on Uragon Express. Uy na ang programang Mariparo kan sa inyong mga usipon. Riparo. Matukar kan mga isyong napapanahon. Riparo. Lilinawon mga detalye sa likod kan mga bareta. Riparo. Tatawan dalan ang sa inyong mga serbisyo publiko. Inian. Riparo. Riparo. Daing personalan. Riparo sa naman. Kaiba ang regular na parariparo. Marlon. Skylon. Suplig. Good morning. Good morning. Good morning. Hoy! Hoy! Kapi-kaping mo na mga kababayan. Marhay na pagka-morning sa kabos na nakatutok sa 88.7 Radyo Uragon, Vira Catanduanes. Live po kita mga kababayan sa Radyo Uragon News FM. And sa Radyo Uragon Facebook mga kababayan. And siyempre man is Skylon ngayon. Marhay na pagkaaga probinsya ni Catanduanes. Tapos na ang paghusgar. Dapat pagtapos na, kunya na, ano dapat ang sunod? Ah? Ano ito masunod pagtapos na? Biglang na kunya na daw. Pagtapos na dapat move on na. Move on na dapat mga kababayan. Ay na ito sa kuyang amigo digding ga pagayamyam ko ga oro isma. Ay na ito tagaro nga dae ko na nahiling so amigo ko. Garong adigdi sana so amigo ko sa horaran niya. Sige. Pag tapos ng eleksyon dapat move on na, no? Tapos na tabaga para rant pa dyan sa social media. Hoy, once again, maray na pagka-morning tabi sa gabos sa nakatutok ang programa digdi sa 88.7 Radyo Uragon, Vira Catanduanes. Ini po ang sa indong tugang sa radyo dahil iba Marlon Skylon Suplig. Marhay na pagka-morning tabi sa gabos. Sa gabos na mga nanggana. Congrats tabi sa indong gabos mga kababayan. So mga nanggarana, congrats tabi. Cheers na lang. So mga nanggarana dyan, clap your hands everybody. Ayun, so mga nanggarana ha. So mga nagkadaraog, di ko yan, pasensya. Arog tala kaya ng laban sa buhay. Good morning tabi, Renanti Tuplano Chong and Romel Balesa. O paano kayo ni Romel Balesa? Tapos na ang laban, dapat magkasararo na sa ngaran ning pag-asenso kan munisipyo nin Vira. Medyo atyan ta pakurlain ta mga kababayan. Ang mga kung paano nagkadaraog, kung paano nanggarana. Tanganing sa masunod na eleksyon, igwasindan ning pamantayan. Pag-ulayan ta. Renz Diuda, maray na pagka-morning. Dahil ka muna nga las, maging senatoriables kang dilawan o kakamping. Dahil ka mo ka na nga las na dahil ning nakalaog masisaro. Pero I think sa kuya, para si Ontiveros, ano yan pero saro lang, O yan na sa tuyang pag-ulayan and maging digdiman sa lokal. Ngata tinanggap kan sa tuyang mga kababayan ang Kuwa Brothers. Ngata so tatara mo na daining gobernador na nakatulong termino na break mga kababayan. Iyan ang pag-ulayan tatabi si Roger Zuniga, Alan Aldabi Abines. Sa may mga gustong ipaabot mga kababayan, mag-text lang kamo sa numero 0928-622-1936. Kan sa indong mga usipon dahil sigurado yan ang sa indong usipon sa kuyang ririparohon. Pero kaping na kita mga kababayan. Masira mo ng kape ni Jim Rafael. Marhay na aga, Idol Rod Zuniga. Ano tabi, Sir Idol Rod Zuniga sa arin so matapos sugan banta. Baad makaputok-putok lamang yan sa kampo. Sa arin lamang, sige daw ta informa rin daw ako minsan sa pagiging busy doing nothing ta. Kadakol hindi ita naririparo. Parador kita pero kadakol pang di pa naririparo ano. Sige tabi, tuwang-tuwang kita sa pagriparo kung sa tuwing kapalibutan mga kababayan sa ngunya na pagka-morning.
Mag-text lang kamo sa numero kung may mga gusto kamong ipaabot sa indong lingkod sa numero 0928-622-1936. Asin inot sa kabos, nagpapaabot ni dakulang salamatono na maray an ako Bicol Party List. Overall mga kababayan, nasa number 5 kita. Salamatono na maray mga kababayan sa padagos inong pagsuporta sa satuyang party list. Although digdi sa probinsya kan Catanduanes, panduwa kita digdi, nanginotan ang TGP. Natural man yan because may taga-digdi si Congressman Bong Teves. Natural yun mga kababayan. Ang importante, may mga congressman kita ang Bicolano. And sa mga gabusan ng gana mga kababayan, magpuon sa Virac, San Andres, Karamuran, Pandan, Bagamanok, Viga, San Miguel, Bato, Panganiban, and Bagamanok. Congrats tabi sa Indo Gabos. O dapat igwa kamo ning mga matitibay na pag-iriba. Sa Indong kuwaon dapat yung mga matitibay na mga administrator, mga matitibay na mga advisor, tanganing maray ang sa Indong direksyon. Tangani mga kababayan, maumok man sa mga tawong nagboto sa Indo. Sabi sa parting Kabisayaan na maumok ang mga nagbutar sa Indo. Butar mga kababayan, natapod kaan sa Kabisayaan. Sige tabi, abanti kita. Pero bago yan mga kababayan, ang naging pahayag kan sa tuyang Police Provincial Office, tigdi po sa probinsya kan Catanduanes, katakot po sa indang assessment, sa naganap na May 9, 2022 election, na kung saan mga kababayan, pinagsabi kan tagapagtaram kan Police Provincial Office, mga kababayan, na si Police Major Emsol Ikawat, na maski na nga ni subuot na may mga pagpalyar kan inaapod na vote counting machines or VCM, tulos man subuot na nakaaksyon ang naging kakulangan o tulos sa kaaksyon ng kahensya, tanganing ang Comelec kaning maibalik ang normal na sitwasyon. Yan po mga kababayan, yun lang. And sa sabing datos kan PIMAC, 12 na BCM ang nai-report na nagkaigwaning malfunction. Ang tulo ka ini na i-repair man, ang 8 natukalan mantang ang saro under repair na kung saan naibalik man sa opisina kan Comelec. Ang saro pa sa pinagbabantayan mga kababayan. Oy, good morning tabi sa kuyang amigo, amigo. Dapat nga ni magkandidato ini kundi halatuntak kung suarin. Ang sa kuyang amigo Sir Erinio Panti or Sir Bibot Panti, maray na pagka-morning mga kababayan. And pag-abot naman mga kababayan sa kuyan, daiman da subuot mga kababayan ning na-registrong report katakod sa nagbayular sa liquor ban. Very good, palakpakan. Palakpakan mga kababayan, liquor ban, pero ako kadako kong nahiling nag-irinom. Yan po mga kababayan. And pandua, daimaning wara man subuot ni nagsampah o nagreklamo katakod sa vote buying. Palakpakan. Kasi wara man talaga daas. Yan ang bigasabi ta mga kababayan. Sa Catanduanes, whether you like it or not, digdi nyo na mapapatunayan. Good morning, Marcel Tumpang Cruz, na ini mga kababayan, pag-ulayan talang ning sabing pag-ulay na sutamang urulay lang. Sutamang urulay, sutamang timpla na pag-urulay. Ay, neto. Okay, sige tabi mga kababayan. Alatkaan sa inyong mga text at yan na yan. At yan na yan, mga kababayan. And tawan taman ning dakulang ko yan, dakulang palakpakan, palakpakan sa Philippine Army, PNP, as in iba pang ahensya ng gobyerno na naging katuwang kan Comelec para panatilion na peaceful. Matrangkilo ang naganap na eleksyon digdi po sa probinsya kan Catanduanes mga kababayan. Yan po sa marhay na report. Ngunyan, ang halaton na lang itong mga mga hoodlum, mga hold-upper
kung ano ang development kay ito, yung nangyari diyan na kuyan, panghabas, panglalaog, pangraransak diyan po sa residensya ni elect Congressman Leo Rodriguez. At yan mga kababayan, ni papalaptayan kung ano ang resulta. Pero maliban kayan, wala naman ng ibang naitala na anuman na report katakod sa insidente ning inapod na election related. Noel Camacho, maray na pagka-morning sa kabus na nakachuchok, churuchukan sa nahada, isa na yung puro chukan. Ayun, halat ka. O sige daw, kung kamo ang haputon, kung kamutabi ang haputon mga kababayan, ano ang sa indong personal na obserbasyon sa naganap na eleksyon? Kung kamo ang haputon, kontentado ba kamo sa mga nakaluwas na mga ilihidong opisyal? Dahil man yung nagkukurahaw dyan yung nadaya, dahil man wara man, wara man yung nagkukurahaw na nadaya sinda, mga kababayan. Wara man tabi, or smile sa nakita, mga kababayan. Sige tabi, kung ikaw kamo ning mga gustong ipaabot, kung kamo ang hapon, ano ang sa indong assessment kang naganap na eleksyon sa Catanduanes? Inot na nag-text sa tuya, Diyos mabalos, sa kabos na nagsuporta kay Mayor Posoy Sarmiento, good morning Biraco. Arog talaga yan, mga kababayan, arog talaga ang eleksyon. Ivy is watching right now, maray na pagka-morning. Paulo Glenn Pantio is also watching, maray na pagka-morning tabi sa Indo Gabos. Mag-text lang sa numero 0928-622-1936 mga kababayan kan sa idong mga usipon dahil sigurado yan sa tuyang Riri Parohon. Sikapunta daw na ko yan, makakuha kita ning oy ang ako Bicol Party List nagpapaabot na ninda kulang pasalamat sa bilog na runa nin Catanduanes sa itinaon nindong suporta mga kababayan na kung saan nakapangduwa sa dakol na boto digdi po sa Catanduanes an ako Bicol Party List. Naturalmente, una dyan ang TGP. Kasi naman, ang TGP talagang tagadigdiman yan. Buda, may tandan. May tandan man na... natural man yan. Sige, tabi mga kababayan. Basta salamat tono na maray. Sige, sikapunta daw na kuyan. Sikapuntang alat ka. Sisay ang satuyang inot na apudan. Apudan ta daw ang Birak MPS. Sige daw tabi, takuan ta daw sa Birak lang. Taigwa kong number sa Birak si Police Major Kevin Bro, maray ba ang satuyang linya kay ni? Sige daw tabi, takuan ta daw ning maray na ko yan. O dapat maray na ang Birak MPS. O sige daw. O ano ini? Dapat nagre-ring na diyan kasi okay na ba yung sige daw, takuan ta daw ning ayun, nasa sir ang satuyang alistohon asin ora mismo nagsisimbag na satuyang pangapudan. Sir, simple man lang ini. We are live at 88.7 Radio Uragon, Birak, Catanduanes. Sir Kevin, ang satuyang Chief of Police Birak. Sir, assessment lang kita sa naganap na eleksyon. Kumusta tabi ang kabuuhan, obserbasyon nindo kan digdi po partikularmente sa Birak, Sir Kevin? Good morning po sir. Dito po sa Birak, yung assessment po natin is generally peaceful naman po yung nakarang election. So wala naman pong untoward incident na nangyari. Wala naman pong untoward incident. Maliban na lang din sa mga minor yung ibang na reported na yung VCM nagkaroon ng malfunction. Pero minor lang naman po yun, napapalitan naman kagad ng mga IT ng committee. Okay. Sir, wara maning mga nagpa-blatter na subuot, may mga inaapod na liquor ban na nagbayular or vote buying, wara maning nagpa-blatter po sa indong diyan po sa police station. Wala man po. Kasi continuous naman po during ng election, lalo na continuous po yung checkpoint ng So, kumusta naman po yung ating kapulisan na walang tulog na nagbabantay? yun. Yun na lang, normal, dapat pa normal yung trabaho. Siyempre, ganun, kahit natin pagpagod,
kailangan pa rin magtrabaho ba. Sir Kevin, salamat tuno na marahet agaro kuyan pa bago nga mata si Sir Kevin ano. Sir, sige sir, mensahe mo na lang sa tuyang mga kababayan na nakisumaro sa naganap na katrangkiluhan kaining eleksyon digdi sa munisipyo kan Virac. Ang bilang po ng Virac MPS, nagpapasalamat po kami sa ating kababayan dito sa Virac. Kumbaga nakipag-cooperate sila na maging maayos at maging peaceful po yung eleksyon ngayon. Ayun, sir, salamat tuno na maray sa oras panahon itinaw mo sa programang Riparo sa nadigdipo sa 88.7 Radyo Ragon, Virac, Tanduanes. Sir Kevin, salamat tuno. Thank you po. Yan po mga kababayan chief of police ka na Virac. Dahil maning nagbayular sa liquor ban, wala maning nagreklamo sa vote buying, wala man siguro talagang vote buying, kundi sa mga aram mo na mga kababayan, kulturang Pilipino, yung inapod na mga, kuyan, anong podkaan? Love gift. Mga kababayan. Good morning tabi ki Congressman Romeo Alintana Asuncion Jr. aka Nonoy. Good morning tabi sa imo Noy. Tap na cheer ka mo Noy sa Katanduanes good morning tabi sa Indo. Sige. And kay Mark John Odenya. Sige tabi mga kababayan, hininga daw si Kuyan, si board member sa ni Francisco, ganador talaga ini. Mga kababayan, ganador ini ang Kuyan, ganador ang board member na ini, tamala from Kuyan, dai pa ini Kuyan mga kababayan, dai pa ini pinabayaan kan mga taga Katanduanes, hagadan taning mensahe pasasalamat ang Kuyan na elect board member si elect board member Sunny Francisco bilang pasasalamat minsan ini pasasalamat oy adyaw na sa linya board member Sunny Francisco naghalatan sa imong mga supporters lalo na digdi sa Virac kung ano ang sa imong masasabi ngunya na adyaon ka naman nakabalik ka bilang board member sa tuyang probinsya. Diyos maray na aga pagabos mga popularity sa inyong likod ina po si PBM elect Sunny Francisco po ang saguyang sobrang pagpamabalos so mga nag-ibas ako na kung makabuil ka po sa Kapitolyo so dahil pa hanggang tiwala sa po hanggang mo niya sana magtiwala na. Lalo na po, hindi sa Banuan ni Virac, Diyos mabalos. Ay, ayun mga kababayan. Salamat to nung tabi. Pasalamat sa udok sa buot, kahit ba sa kuyang pamilya, nagpapasalamat talaga. Lalo na hindi sa Banuan ni Virac, San Andre. Saka na, pati na rin ang karamuran. Ayun. Pero ang pinakadakol mong boto, board member sa ni Francisco, talagang Virac ang nagdamay sa imo. Iya po, overwhelming po. Resulta ng boto po sa Banuan ni Virac. Siyempre, siguro sa iba, bigyan ng papuliwan sa bilang kunsyal. Sa mga listahan ng kunsyal, kaya na pag-ako. Ayun. Board member with district po. Pero sa karamuran sa nandi siguro, sa mga lugar siguro na di mo naabot, mala nga ni sa kahiniwas ng lugar, bad sa iba, di naka-IC na kandidato ka? Although, mas ako nga na inabutan ko sa San Andres at Oh. karamuran. Kung hindi sa pasensya, hindi sa kababayan ko, ano ako, kabarangay ko sa Virac, siguro 50% lang inabot ko sa house to house. Hindi sa Banuan ng Virac, pero duman sa Karamuran, San Andres, siguro mga 80%, nakapag-house to house po kami. Kaya Ayun. Uboy Kuwa, at si Vice Governor Porte Kuwa. Ayun. Sige tabi, board member sa ni Francisco, salamat tuno na maray sa oras panahon na sa imong tinako sa tuyong programa. And syempre, may mga inapod pang future plans ang aram ko may mga pangaturugan ka pang gustong maganap sa Catanduanes. Mangyari man lugod ang sa imong kaplanuhan. Board member sa ni Francisco. Yung sobrang mabalos sa mga taga-media, sa ino po, partner, Marlon Sutlik, sa tiwala at yung pag-irita mo sa radyo at periodiko. Siyempre, gasuporta man mga lado ng media sa indong likod. Kaya
Ayun mga kababayan, yan po si elect board member Sunny Francisco Can West District. Ayan, sige. Sige. Pero may toy. Sabi ni Rads Baragabs, good morning mga kauragon, congratulations sa mga nanggarana, mauot mi an padago sana na pagtabang sa mga kasardayan, asin ang pag-asenso kan sa tong isla. Ayun. Pag-ibig ko sa iyo. Sige, hanap pa kita ni Malaman ko na ako. sige daw, ini si Kuyan, ang provincial coordinator ka na Ako Bicol. Hagadan tani ko yan bilang good morning tabi, provincial coordinator kan Ako Bicol, mga kababayan, hagadan tama ning word of Thanksgiving. Pandua Ako Bicol digdi sa probinsya kan Catanduanes, Sir Bong Domingo Go. Live po kita sa 88.7 Radyo Uragon. Ano po ang sa imong gustong itaram sa satoy mga kababayan na nagsuporta sa Ako Bicol digdi po sa probinsya kan Catanduanes? Sir Bong, live po kita sa 88.7 Radyo Uragon. Ang provincial coordinator kan Ako Bicol party list. Sir Bong. Ayun, di handa Sir Bong. Ayun mga kababayan, daw tapo danta ang elect mayor ning Virac. Alan City, maray na pagka morning tabi sa imo. Makapi-kapi na kita duman sa bahay Kobo ni Rodel Estrella. Kasuhapon dito ka inabutan, nakahali ka lang. Mga kababayan. And siyempre si Wafo. Dapat mag-blow out si Wafo. Ta si Konsyal Hazel, top notcher ano. Bilang konsyal, Wafo mag-blow out ka. Sige tabi mga kababayan, ganun ta ang mga kuyan, tawan tini pagkakataon. Tapos ng eleksyon, dapat magkasarro na. Sarro sa rabay para sa pag-asinso kan sa tuyang probinsya. Kan sa tuyang lambang munisipyo. Isang tabi na una ang mga politika. Sige tabi. Sige daw, pasiring man daw kita duman sa alat ka, garo karaturog pa yata sa mga kunyan ano. Karaturog pa. Kaso bang ginamonitor ko mga kababayan, actually invited ako pero di ako nakapasiring duman sa selebrasyon, as in kasabay ka sa birthday ni elect Congressman Leo Rodriguez dyan po sa munisipyo Canbato, particularmente sa Batalay. Mga kababayan, invited man kita pero yun nga niyan, igwa kita ning sabi nga ning mga bagay-bagay na di pwedeng bayaan. Kaya di balit sabi ko maapod nila ko, pero sa ngunyan garo ko yan pa yata. Nasa nagpapahingalo pa. Mga kababayan, tamay ayun, nagbabalik mga kababayan ang provincial coordinator kan Ako Bicol party list, Mr. Domingo Bongo, bilang provincial coordinator tabi sa naganap na eleksyon hindi po sa Catanduanes, pandua ang Ako Bicol. Ano po ang sa imong gustong ihatod na pananaramin sa satuyang mga kababayan? Go ahead. Go ahead, Sir Bong. Live po kita sa Radyo Uragon bilang pasasalamat sa tuyang mga kababayan na nagsuporta sa Ako Bicol party list. Hello? Dahil talaga, medyo choppy, Sir Bong, ang sa imong lugar. Dahil na dadangog ang sa imong kuyan. Ayan. Sa Sabado na lang. Biriyo-biyo na. Di ako nakakuha kang kabatulan ko, nagsalumsom. Hali sa ini. Hali sa last 3 digit 682. Di da siya nakakuha, nagsarumsom sa iya pero nasa listahan siya. Naturalmente arong man talaga yan. Maray na pagka morning, Vani Villaluz. Sige po mga kababayan. Ang satuyang oras alas 7, ang oras sa tod sa Indo kan Ako Bicol party list. And siyempre man ni congrats sa ang gabo sa mga nanggarana. Digdi po sa munisipyo ng Virac, pagpuon kay Engineer Sam Lainez, Vice Mayor Arlene Arcilia, and Hazel Isidoro. Di ko aram kung si Say pa so nagsurunod mga kababayan.
Pero ipinalad sa kuyang mga amigo si Makisig buda si Jinky Tawor. Da ipinalad magi si Ma'am Jo Buena. Maray na pagka morning na sa Indo and tuloy ang trabaho. Tuloy-tuloy lang ang buhay. Ganun talaga ang buhay sa politika. May nananalo, may natatalo. Normal yan mga kababayan. Ang importante batid ka mag-ako ning kadaugan tanganing maluwag sa imong kalooban. Crisostomo Avila maray na pagkaaga. Pero mga kababayan, tawaan taning magkanigong analisasyon. Ining nangyaring eleksyon digdi po sa satuyang probinsya. Naturalmente pag urulayan ta ang sa provincial level mga kababayan. Na kung saan pag hiniling mo ang naging resulta, yung naging resulta mga kababayan kan boto, ang resulta unahon una mga kababayan sa congressman. Okay? Sa congressman mga kababayan na kung saan si Mr. Leo Rodriguez, independent candidate, nakakuha siya ng 75,432 mga kababayan. I don't know kung nagdagdag pa ini, pero sa araw ka ining record, kuya na ini, kasuhapon ko pa ini, 75,432 mga kababayan. So, masasabi ta, kung ikumpara ta duman sa ki Congressman Hector Sanchez, nasa 48,684. So, mahiling mo, medyo harayo ang agwat, mga kababayan. So, siguro, question mark, ano ang dahilan? Pag-abot naman ki dating Congressman Cesar Sarmiento, although nakakuha siya ng 33,000, given yon asin piga-antisipar na, kan sa itong mga kababayan, na dain na ini makipagpabukudan, maski ti anong pagayon-gayon, kan sa iyang plataporma di gobyerno, maski ti anong post sa Facebook, maski ti anong pag-recall kan sa iyang mga plataporma di gobyerno o kaya mga accomplishment, talagang daimi na kuyan. Daimi na dominar ang araw kaining mga pasistema because aram taman sana pag-abot sa katanduanes mga kababayan, diyan masyado ang mga accomplishment na yan kasi yung momentum ng eleksyon duman nagkakaigwan ng diriskartihan. Kaya sa labanan po ng katanduanes, tandaan nyo po yan ha. Tandaan nindo sa mga kandidato otro. Mga kababayan, sa katanduanes tabi, dua ang kaipuhan mong pasarigon. Ano ang duwang ito? Naturalmente, igo kaning puhunan. Number 1 yan. Number 2, yung diskarte. Iyo yan mga kababayan na makapagana sa imo. Di ka man mag-rely na, ay, imo ngaya yan. Di ka pwedeng magtaram ni Arog kayan kasi di mo pwedeng daradarahon sa imo ang mga kababayan mo. Pareho ka mo ngayang nagtandan, dinaog ka. So, ibig sabihin, diskarte and lalong-lalo na ang pagkatawo ng sarong kandidato kung papaano ka magtratar sa mga constituentes mo, kung paano mo si aatamanon. Ang mamundo asin makulog na parte mga kababayan, pag abot ng eleksyon, sisingilod ka kan mga butante, ilalong-lalo na kung bihira kaninda mahiling. Lalong-lalo na sa oras ng may mga kalamidad na kaipuhan ang sa imong presensya. Data pwedeng i-justify na ang trabaho ko ngayon mambabatas lang sa Metro Manila. Data yan pwedeng i-justify kasi ang tao, pigahanap ka iyan an sa imong presensya sa oras ni sa indang kadaihon asin lalong-lalo na pag may kalamidad. Number 2, dai kananggad mangako ni sarumbagay na dai mo pa kayang utubon. Dapat pag nangako ka sabihon mo initabi short range lang ini. Makakaya ta ini. Initabi long range ini. Medyo awat-awat ini because dakulaon ini. So kaipuhan mo lang prangkahon, kaipuhan mo lang itaram ang totoo sa mga tao, bigat tandaan yan. Pag abot ng eleksyon, tatandaan yan mga kababayan. So kaya sa mga makandidato otro, kaipuhan na makanood na kamo. Mga kababayan kung inaapod na puhunan asin diskarte. So ngunyan mga kababayan, nagtaram na ang majority kan probinsya kan Catanduanes, so igwa na kitang bagong congressman. Dahil iba, kundi si Mr. Leo Rodriguez, ang magiging battle cry na kaini, Catanduanes alisto. Alisto man talaga ang mga Catanduanes mga kababayan. Ayon, halat ka, medyo agadong tama ng kuya, nag-text sa kuya si Adjao na, si elect Mayor Lainez mga kababayan. Sige ayon. Maray na pagka morning tabi mga kababayan, munisipyo kan Virac.
Bagamat mga kababayan, medyo sabi tanangani katapos pa lang kan eleksyon, rilingwan ta na ang politika, mapuon na kita sa puon, pagtarabang-tabang kan sa tuyang munisipyo ng Birac kung paano ta ini paasinsohon dahil yun ang kabisera o sentro kan Catanduanes. Ngunyan, nagtaram na ang majority, asin pinili ninda si Engineer Sam Laines. Iyon ang ngunyan ang bagong matukaw sa maabot na July, if I'm not wrong, Mga kababayan, hagadon ta ang pananaramon, pasasalamat, asin ang sa iyang naipromesa ni Mayor-elect Sam Laines. Mayor Sam Laines, marhay na pagka-morning tabi sa Indo. We are live sa 88.7 Radio Ragon and sa Facebook is Kylo ngayon. Maray na aga sa mga kainan nyo, sa satuyang istasyon, radyo, sharing man ang satuyang mga pagtaon, pamapalos sa satuyang mga konstituentes yaw na lalo na dito sa Bira. Siyempre sa ibang mga lugar na nagpaumaling kumpiyansa sa ng mga leader, Diyos maray na aga sa Diyos. Ayun, Mayor, once again, ngunyan na naging mayor ka, kanakaaging mga taon 2019 and ngunyan tinawang ka ni pagkakataon na makabalik bilang alkalde. Mayor, bago ang 100 days, ano ang pwede mong ipromisa sa Birac noon na pwede mong sabi nga ning maitatao sa inda bilang regalo sa pagkailihir mo, sa pagbabalik mo bilang alkalde? Sa totoo man to, sa iba ng pagpupromesa, Oh. sa tuyang ibo, sharing man sa mga pinpresentar kong programa na nagkakampanya namin, first priority mo siyempre so apat na programa ni May. Aha. Ang primero siyempre sa salud, mga Mhm. Pilipina, grabe talaga may problema kita dito sa maintenance, lalo Aha. sa mga maintenance sa bulong, sa mga kay Manuelita, kanakon na ang nagbe-maintenance. So, saruan sabi ko, first day job ni May is to pass an ordinance, Mhm. relative duman sa pagpasa ng, siyempre, pag taon ni Poldo, matawan taning maray na maintenance ng mga bulong sa to yung mga kaiman mga saruan, so mga losantan, Aha. metformin, sort of yung pag-maintenance ha, iba man sa ibang bulong. Mhm. Sabi ko, para we have to be clear on this, yung pang-maintenance yun ang inot ng tawan ni priority sa medisina. Pangdua, siyempre sa agriculture, yung sa Fisher Fox and yung sa Parauma nita, since dwindling na ang sa to yung mga Parauma, farmer nita, siging dikit, day na nagdagdag, nagugurang na sila, plus ini sa to yung mga Fisher Fox. Mhm. So siguro we have to employ we have to collaborate with our state university relative to this. Kasi siyempre may mga research nila na matawatan ni Maray talagang programa. Ano ba talaga kaipuhan na? Mhm. Kasi may mga programa ba kita ng mga pinatao sa Fisher Fox, such as yung mga fiberglass na sakayan. Notably, karo bagong pasado so para sila nita Mhm. ng fiberglass. Kasi pag naglulubog ini, bagong baliktad. Aha. So, bali yung pruhalan ng nasa ibabaw. Kaya, saruan sa tatawan taning kasi delikado sa yung mga parasita. Aha. O in case na may mga maraot na panahon, delikado talaga. Kaya yan, saruan sa mga item na talagang hinihiligtan o we have to go back to the traditional na fishing boat. Mhm. Kita ma-concentrate kung yan talaga ang gusto ng mga parasita nita. And sa mga parauma naman, well, the former, yung hindi naman former, kasi mo dyan, siyempre, still the mayor, Oo. ang alkalde, may mga programa siya na nahilig ko man na maray, like yung mga program ng libre, paarado. Ipapadagos. O, kasi, ang ano ba man ang malot, certainly, hindi naman sinasabi na lahat ng bagay original. Oo. Maybe, you have to innovate. Correct. May mga nahiling ako na di ko nahiling ng panahon ko. Ayun. Na nahiling ko man ang maray hindi. So, even before, na paglaong ko magkato, may mga maray na programa, yung predecessor ko, yung former mayor, Derrida, pinatagos ko man. So, di makita na dito nag-play originality sa mga araw na ng mga programa. Sabi ko kasi, earlier pa, may mga programa na, Mhm. they have just to amend, innovate, to change, pero yung basic na programa, yaon. Kaya something na arugan, we realize na kay Juan naman siyempre hilingon. Mhm. Mga maray na programa, yun ang i-adapt nila. And then,
siguro po we have to calibrate na lang. Aha. Kung may na matawan ni Maray na attention o guidance sa ating mga programa, Mhm. luman sa agriculture, ang tulo is yung siyempre sa infrastructure program, Mhm. ano nito, so sabi niya blueprint, siyempre dati may blueprint ng mga pera. Siguro po, since time is changing, hilimot naman kung adaptable pa sa mga programa nito sa blueprint nita or birak sa infrastructure like flood control, seawall, and so on. Pumunta naman siguro ko sa mga delikado based on the hazard map para ma-eliminate na. Kasi delikado baga katatuan Ito na and then tinatamaan kami ng mga magsug na bagyo. Oo, importante yan. Mhm. And then pang-apat is siyempre yung education. Aha. We cannot forgo this education kasi may problema kita sa bulan. Mhm. Sa totoo, nangyari sa tuya din yung pandemic na nilagay ko sa mga module and online studies. Pero kung ilingon mo, parang not so effective na natatawan talaga si Lord or Maray na edukasyon sa mga kagyan. So I think part of the school board at siyempre sa tatuyang DepEd, we come up with a more viable na pwede makaano. Kasi hindi sa online studies, ang problema nila internet. Mhm. Sa internet, siyempre siguro sa mga instructional material sa media, turo sa to. Kasi gusto sabihin, hindi naman tayo, we cannot go to the details. Kasi Mhm. yan ang DepEd, and ang area of expertise at kaya ang hinihiling ko lang dito is sort of yung education eh. Hindi mo na was it effective yung module na binigibo? Talaga ba mga kaswa? Otherwise, we have to make some suggestion or maybe pagkaiko kita ni diapon na consultation with dun sa mga nakakaintindi ni. Ano mga problema na? Kasi sa totoo, is yung module, dikit lang na mapila ng mga ating nila. Hindi na naalala nila. Mhm. Siguro po because of the module, pero yung methods, kasi ano din eh, the parents are not, hindi naman sila nag-agal din. Mhm. Methods of teaching, hindi pa ko yun. So, ang nangyari, is fulfilling na kita sa mga ating. So, we cannot blame it to the parents, hindi naman pwede pasulan ng mga magulang kasi sila nagtutuan na naman sa mga ating na maka-submit yung module every Friday. Mhm. Gusto na hindi. Ano ba ka ang problema nito kung yan? Kulang talaga. Mhm. Kulang na naman din sa atin. If we go to the aptitude test, siguro mahilig na talaga bakong marahin ang absorption ng mga ating pag-aaral na through modules. Although we are now going to a face-to-face class, pero one way or another, adalan na maray mahilig. Kasi just in case na bumalik naman ang COVID-19 or maybe another pandemic or whatever na mangyari pa sa ito, at least we are prepared. Ayun. Parang disaster Mhm. yung magiging way of yung mga approach nito sa mga situation because of the climate change, nangyayari sa sitwasyon nito sa Ginapan. I think siguro maging broad-minded kita sa sitwasyon natin. We cannot just let that sabihin na lang, sige na, bahala na kung ano mangyari. Hindi na mag-inig mo. No, we have to do something. Ayun. We have to arrest this kind of nangyayari. Kaya, apat na naman ang program nila. Sa 100 days, sana makaya man nila ini. Mhm. Nangyayari ko kasi ito, masyado ng bola nila situation na peace. Ayun. In general, sa bilog na ginaman, mag-all out war man at hindi na naarap. Mhm. Mga anticipation. Yes, we have to anticipate everything. Kasi otherwise, masabi naman din, araw-araw din, pero we have to know. Aha. Special na araw nila, na ibon ng mga preparation na i-preparan, ihanda, kasi in case na mag-deteriorate and vision of the bilog na ginaman, then we protect on that. Mhm. Yeah, disaster management nila should be karoon sa magiging on guard sa sitwasyon na ito. Not only of natural calamities, but human-made na mga calamities. Mhm. Pagpapantay at Ayun. Yan ang gusto ko lang na ipaabot sa Yes, Mayor Sam Lainez-elect, salamaton na maray and mensahe mo lang sa kabuuan, pasalamat sa bilog na Biraknon. sa mga taga-Biraknon, bigla na umang naman na sabihin naman na
another chapter naman yun sa tuyang buhay, changes in administration. Ang importante lang naman is objective is magkaigulit din yung mauswa, maugma, mag-iwasay na pamumuhay. Siguro ito naman, it is a general concept na ganyan. Araw ka na ito yung higahanap. So, siguro po, ito ang naman magkultural. One way or another way to cooperate. Other way, siyempre, mag-ibutan na, siyempre mag-cooperate. Problema man siyempre kaya, there's no way na mag-ibutan to be unified sa tuyang pag-move sa tuyang gobyerno. Kasi siyempre, in particular, mga barangay na siyempre pamilya, di mo naman siyempre mag-ibutan. Maray na ang proyekto at kung talaga gusto sa buhay na maugma, mag-iwasay. So, ang mag-politic, trabaho na iba. Otherwise, siyempre, problema na naman. Kaya, there's no way matutunan kita here po. And then, at least, ang objective, maging maugma, mauswag, at katuyang pamumuhay din. Ayun. Mapalusan ang bayan. Ayun, once again, salamat na maray, elect Mayor Sam Laines. Ang pag-ibig ko Yan po mga kababayan. ng malam. Oy, good morning Tabi, Sol Tacorda, Tria Bigapol, and DJ Bogs. Idmar Manlangit, so iba Tabi, di ko nabanggit, paki-comment lang otro ha, da kolono na Sige mga kababayan, ang sa tuyang oras, alas 7:17, ang oras, hatod sa Indo, kan ako Bicol, Party List. Kay pait. Nagatik si Sir Bong, di niya nadadangog ang sa kuyang kuyan, ang sa kuyang boses. Ano daw ang kuyan? Ha? Alam kong may sungay ka rin. Ano ini? Lalagdasin. Di niya marinig. Pero biya paabot Tabi ka na provincial coordinator nin Bicol. Ako Bicol na si Sir Bongo. Yung na Nasa Lamatono na maray Tabi sa Indo. Sige mga kababayan, text lang ng text kung sa Indong mga gustong ipaabot. Kan sa mga usipon nindo dyan. Bakas at pag-ibig ko sa Di na ka mo magpa-receive na kwarta-kwarta. una Nagtaram na ang majority. ay iyong Ara mo na baga sa isla na may mga gratifikasyon. Given na yan. Di na ka mo magpara ano pa man, tanggapun tanan na talagang iyo yan ang sabi nga ning kalakaran. Kaya kung halimbawa di mo kayang i-absorb ang arugaan na pa sistema, so di ka na maglaog sa politika. Ara mo naman baga na aruga yan. Parte na yan ning sabi nga ning sistema. ay nandiyan. Ang importante pag pamibita na lang na ang gabos na ining mga sabi nga ning bagong elihidong mga leaders mag-perform sinda ning patanos base sa local government code na sa indang ma-deliver ning patanos ang mga basic services and basic facilities. Ako Congrats once again Tabi kay Mr. Leo Rodriguez sa pagka-congressman. Ang pagbati hali sa Bato Alisto. ang Aba, ibang klase. ko sa iyo. And siyempre man sa naging katuwang ni Congressman Leo Rodriguez ang sa iyang esposa Manay Merly Rodriguez na kung saan sinuportahan man talaga ning bilog na taga San Andres. Mga kababayan, sige Tabi ang sa indong mga mensahe mga kababayan, pikabasa tayan pero sa ibang medyo wako naman na worthy. Dito na ito pagbasahon ang gusto ta mga kababayan makatuwang kita sa kaisipan sa tuyang mga leaders. Kung may mga issue ng korupsyon yan, pag-ulayan ta, riparohon. Pero kung mga, sabi nga ning mga personal na pananaramin, na daiman ning, sabi nga ning katuturan, na nangyayari sa panahon ng eleksyon, aramtaman sana talaga nangyayari yan, bayain na kaiyan. Bayain na kanta iyo na talaga yan mga kababayan. Iso na talaga yan. Kaya ipamibitan lang na maging mag-perform inian sa tuyang mga pinili ning majority. Magkaiba man ang sa indong congressman, magkaiba man ang sa indong governor, vice governor, siniba pang mga nanggana at the end of the days mga kababayan, sarong isla, sarong puwersa kita. Makas
Kaya Isla Puwersa. ko sa iyo. Nagirumduman ko sa muyang programa kan mga panahon ay. Isla Puwersa mga kababayan. Ay iyong tatanggapin at ang Aram mo ang saro sa mga, ako personally, saro sa mga gusto kong mga kandidato, yung mga nakatukaw, so kunyan yung anytime, pag piga-interview mo siya, pag piga-text mo siya, nagsisimbag. Kung halimbawa, baga, medyo busy, di talaga pwedeng interviewon, nagsisimbag, nagre-respeto. May mga kandidato kaya na tawaan mo ng pagkakataon na ma-interview, masimbag ang mga issues, or ano pa man, dahil sisimbag. Pero iba man ito, so dahil nagsimbag, dahil para uyagan, ako bako man akong arugayan. Dahil kita ka ito. Ang sa kuya, talagang purely public service na magamit kita bilang daluyan ng impormasyon kan sa tong mga elected official. Tandaan tang pirmi mga kababayan sa ethical standard o code of ethics kan sa tong mga elected officials, mas priority yung inaapod na public interest kaysa inaapod na personal interest. When we say public interest, yung mga issues na kaipuhan mong i-explain sa imong kababayan, di mo dapat dipinsan ang sa imong sadiri na garubaga nga di na ngaya kaipuhan ta, magiging ano pangayaw kayan. Pag arog kayan, that is your personal interest. Biga protehiran mo sa diri mo. Dapat ang inoton mo yung public interest. Arugan mga kababayan ang gustong sabihon kayan. Kuno rin dyan pag-uulayan tayan ang tanganing at least sa yung mga elected official, anytime pag may mga upload sa inda from the legit media, magsimbag sinda tulos. Kung in kaso man medyo di talaga pwede because igwan yung mga prioridad, okay lang yon. Pero dapat magsimbag na okay. Next day, tanganing mapaabuta sa taong bayan ang mga nagaganap related ka sa iyang trabaho, sa iyang posisyon na pinagaserbihan mga kababayan. Good morning Edmar Manlangit and Junel Mendoza Torsilino. lumakas ang pag-ibig ko sa iyo. Nang malaman ko na May nag-text sa tuya, ini abo ko ng basahon pero sa paagi ning argumento. Mga kababayan, araw pa kay ni Ako ning inapod na pigakampihan, aram nyo man sana si Reparador, pinagadiskuter yan sa tamang diskuter. Ang Pilipinas, good morning tabi amigo Rodi Olano, ang Pilipinas, inaapod kitang democratic country. Nasa nasyon kita na kung saan ang satuyang nasyon, mahiling mo ang inapod na tunay na demokrasya, mga kababayan. Now, sa demokrasya, mga kababayan, di man po ipinagbabawal ang pamilya-pamilya sarong apelyido na magkandidato. Because in the first place, gusto nindang magkandidato. Gusto nindang magserbi. Pero bako man sinda ang gapili na sinda iyo ang maging leader. Kaya may eleksyon kita. Pag-abot sa eleksyon, igwa kitang inaapod na majority vote. Ang majority vote, iyon dapat ang bigadangog because demokrasya kita eh. Di man pwedeng so habo 40%, so gusto 60%, yung habo ang satuyang dadangugon. Kaya nga ni mga kababayan, pag panahon ng eleksyon, ang pinakasekreto na dapat manudan, bako lang kan mga politiko, kundi kan mga supporters, na ang eleksyon kurumbinsihan. Ang eleksyon kurumbinsihan and kampi-kampihan. Now, kampi-kampihan, duman sa mga kakampi, maski sabihin tanang sa panghiling kaso kalaban ni Damarao to sa inda nga pinagsuportaran, ipaglalaban ninda yun dahil kakampi ninda. Ang dapat nindong mahiling, so mga neutral na butante na makumbinsi. Ang problema, national mo na kita ang problema, saro sa mga observasyon ko, na pag hiniling mo, kadakol man baga nagpapasiring sa mga rally ni BP Leni Robredo. Aram mo ang yung nangyari?
mga kababayan. Kadakla ng mga supporters ni BP Leni, imbis na maray ang pakiulay, kumbensihon ang mga tao na di pa kumbinsido, imbis na pakiulayan, ang piagribo, ibigam mo roda, bigayam yamaning, pag nagboto ko ngaya sa mahabon ka naman. Oh. Iyon ang araw ka nangyayari. So, hilingon mo mga kababayan, maski nga ni senador, wala, nagkatarakdag na very qualified man sa mga senador ka na vice presidente. So, ngunyan, listen, learn. Ang eleksyon, dapat pagalingan sa pagkumbinsi. Pagalingan. Bakong so, mangmumuda ka, magtataram ka ning maraot sa imong kapwa dahil lang kumbinsido sa kandidatong sa imong pinagsuportaran. Dapat relax ka lang. Hilingon mo, anong nangyari? Yun na baga. So, iguananin ko yan, may resibo na. Okay? O, balik kita rin sa lokal. Sa lokal, adyao na ang Kuwa Brothers. Governor, Vice Governor. Sisay ang nagbuot kayan. Sisay ang desisyon kayan para maging Governor, Vice Governor. Mga kababayan. Ang dai uminaw yun dyan, 50,967. Dai yan uminaw yun. Na si Governor Kuwa maging Governor. Ang gusto kang 51,967, si Vice Governor Shirley Araho Abundo. Kundi mga kababayan, so 101,838 ang gusto si Buboy Kuwa. So anong gusto sabihin? Ano man ang ganahan ng 53,000 o 51,000? So majority nagtaram. So iyon na yan. Kaya, so na-break, so inaapod na daing nakapagatulong termino. Ngunyan, dahil yan ang desisyon ni majority, igalang tayan, irespeto tayan. Pag abot naman sa Vice Governor, na sinasabi nindang inaapod na dynastiya, mga kababayan, assuming na yes. Pero di man kita maginibo because 110,000 mga kababayan, 49 ang nagdesisyon, ang nag-approve na maging Vice Governor si Buste. Di kita maginibo, mga kababayan, yun na yan. Kung ikumpara mo sa boto ni Natalio Pupa, 24,611, dagdagan ko kay Attorney Abichuela, 10,433, maski paghaluon pa, dahil talaga, dahil lutsaran. So, ibig sabihin, ginusto yan ng majority ng tao sa Catanduanes that we need to accept, mga kababayan. Yun na yan. Good morning, Mardi Balmaceda. So, sinda na ang pinagkatiwalaan, ang satuya na sana dyan, sa Gabustabi na pinili na maging lingkod bayan, sa mga datihan na naging re-electioners, pinili otro, anuman ang sa indong nalingwa na daay nindo na itao sa tawo, na hagading tawo, tawan nindo ni prioridad. So, mga bago man na nailihir, so pinangako nindo sa tawo, na maray na mga pangako, pananaramon, na magtataon ng serbisyo, utubo nindo. Yan na sana ang satuyang prayer dyan, mga kababayan. Yan na lang, nagdesisyon na. So, ngunyan, sa mga nagkadraog man, nasabutan ta, na kamo, nagastos man kamo, nagkaparagal man kamo, pero given yan, because sa laban, di man pwede gana gabos, di man pwede daog gabos. Igwa talaga ning gana, igwa talaga ning daog. Kundi, kung may plano ka man sa masunod, dapat planuhon mo, puhunan asin diskarte. May mga gakandidato man talaga na araman nindang daog sinda, gakarandidato sana, yan sa mga inapod na mga adik sa politika. Kadako sa kagawad, hilingon mo. Sa kagawad, pira ang kagawad ng kandidato, halos 30 yata sa birak, parang kukwaon 8. O uyugon mo yan. Paghali duman sa 30 mga nagkagawad, kadakol duman na isin ninda, dahil masin na magana, dahil araman sa naninda na tarandanan, pero nagpapadagos. Nga ta, nagkandidato sinda. Iyon na yan, mga kababayan, maugmo sinda pag abot ng eleksyon, na naglilibot-libot sinda,
as in naaapod man ning konsihal, vice mayor, mayor, congressman, governor, vice governor, board member sa laog ning 45 aldaw. Oy mga kababayan, inabot kita ning oras. Oras na para mintras magpaaram, pero at yan na alas 10 may bago kitang programa pigaayos mi pa ni SM Rainy Sunshine. Magatambalan kami sa alas 10 mga kababayan, pero pigahiling mi pa ang format kung ano ang magiging diskarte. Para lang sa ngaran ning serbisyo, magtaon ning tamang impormasyon, tamang argumento, mga kababayan, tanganing makatuwang sa indong kaisipan na nagagabatan. Aram mo kaya sa broadcast, importante yung pinagsasabi mo sa tao na katuwang kan mga kapuutan ng pag-iisip. Importantihon mga kababayan, abam sa monte maray na pag-aaga, importante yan. Ito bang mga tao na napupuot ang pag-iisip, kaipuhan makadangog ng mga bagay na makapahaluga, makapahayahay kasi ng kaisipan. Mga kababayan, bigay sigurado ta sa programa digdi sa Radyo Uragon, makasigurado ka mo na ang satuyang programa magtatao ning kapaliwanagan, kagiana ning pag-iisip kan lambang katandungenyo na nagtitiwala sa Radyo Uragon. Biga train ko uya sa mga reporter ko, pero ang problema kan mga reporter kong ini, gaprataragalog. Iti-train ko ini mag-bricol. Anip na adigdi kita sa nagirumduman ko lugod mga kababayan na. Bago ako matapos istorya ko sa Indo, nagirumduman ko, palaog na ako sa Catanduanes. Palaog ako sa Catanduanes, pag abot diyan sa pag di ka nakapabuk, talagang mahalat ka. Ngunyan, so, kuyan duman, so, dispatcher, bookkeeper, na naglilista ka sa mga masarakay na sakyan, garamugamo na ta, isunod-sunod na ka sa mga drivers. Ngunyan, siguro na baldi na so uyam na, sabi ka so dispatcher, halat mo na sir, ano ka mo sir, Tagalog o mga taga-Catanduanes ka mo? Mga taga-Catanduanes po kami. Kasubago pa ka mo, Tagalog digdi, magbirikol sa nangani ka mo. Yan po mga kababayan, kaya ako gahanap ako ng reporter, yung mga Bicol, garo baga mga kababayan na susi ko magbirikol sana. Ang pamagat kan sa tuyang programa Bicol magapararayam-yam kita nin Tagalog, unless na lang kung may mga senador o yung mga guest kita na mga di talaga tatao mag-Tagalog, talagang di tatao mag-Bicol, mga-Tagalog talaga kita. Kaya so aplikante digdi may nag-apply digdi, sabi ko tatao ka mag-report ning Bicol. Hindi po sir, kasi mas ano ko ang Tagalog. Pagtunong na. Kasi nasa Bicol kita, nasa Radyo Uragon kita, kaya mag-Bicol kita. Hindi sir, doon may narinig ako kahit Bicol sir, ano sila, nagtatagalog. Sa kanila yon, sa Inda yon, pero digdi sa tuya, masupog sa tuya ang lingwahe, mga kababayan. Magpasiring ka mo sa parting Kabisayaan. Gabos doon mga kababayan na mga kuyan, puro Birisaya, kaya they are very proud kasi ang lingwahe. Di ko masabutan digdi sa tuya, nasa programang Tatak Bicol, mga Bicolano, gaprataragalog. Okay, sabi ko, mag-adal kang una ng Bicol bago ka akoon sa pagiging field reporter, digdi po sa 88.7 Radyo Uragon, Vira, Catanduanes. Mga kababayan, once again, salamat na maray sa gabos na nagtabay sa programa. Thank you so much once again. Ang tabay sa naman gabos sa masunod ng mga programa, alas 10 at Shine. Mga kababayan, si Rainy Sunshine. Kailan pirming ka-absent? Ano tayo pirming ka-absent? Mimimuhan ko yun ha. At yan bada partneran ko na lang. Sige, once again, salamat na maray. Sugabos sa kandidatong gusto magpasalamat sa paagigan sa tuyang broadcasting di po sa Radyo Uragon. Bukas po ang sakoyang linya sa aga. 6:30 to 7:30. May diit pang pahabol. Kung may mga medyo malate, pwede pa kitang maghabol ng oras. Okay, sige mga kababayan, salamat tonon sa tuyang technician, Bro Bert and Bro Jim Rafael. Salamat tonon na maray. Ako man po ang sa indong tugang sa Radyo Deng Iba.
Marlon Niskailon Suplig. Salamat na maray. Thank you so much and God bless Catanduanes.